Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Tudor for Men and Women. Iyan ni siya ni Pandora Sense. Pwede pa lalaki, pwede pang babayi, pwede parstinan. Kag tani tanan nga pahamot ang muna kung tulokon. Kag o de parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga patsyuli, amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have violet leaf, coriander, kag bergamot. Ang violet leaf, nang cucumber na siya kung simutan. Tapos coriander nga swabe nga pampakahang, kag bergamot mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have rose, black pepper, kag lily of the valley. Ang rosas, amo na siyang matamis nga bulak. Tapos black pepper nga pampakahang, kag lily of the valley, nang duhabon na siya nga puti nga bulak. Kag for the base, we have patchouli, ambergris, kag bourbon vanilla. Ang patchouli, masimutan mo na siya dayon. Do matamis na siya kag madulom nga may pagkaduta nga nota. Tapos ambergris, maalat kag pampainit man na siya. Tapos bourbon vanilla ng komportable nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. So naman, bye-bye!